Salama' melambi', Shalom. Salama' sitammu mali' lan Renungan Harian Toraya, lan attu iate, lan allo Senin, tanggala' 3 bulan 10, taun 2022. Dolo dio mai la umbasaki' kadanNa Puang Matua, maikomi sola nasang tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Puang Matua lan suruga, Puang napenangki, Puang nabatang kaleki. Ma'kurre sumanga'kanni te melambi' totemo, o Puang, belanna tontong bang kisa'dingan iatu mintu' kamamaseamMi lako kami sola nasang. Mangkamokan, o Puang, Misisolan lan sangbongi lendu'na, kinai umpelayoanni tu batang kaleki, na melambi' totemo ma'kurre sumanga'kan, belanna tontong bangkan Misisolan. Dolo dio mai, o Puang, la ungkarangkanni pengkarangangki lan te allo iate. Mamali'kan sola nasang, o Puang, la umbasai sia urrangi iatu diona kadamMi. Pamatoto'kan, Puang, bengkan kapaissanan, dennoupa, o Puang, na iate kadamMi ma'din kinannung sola nasang, angki pogau'i lan katuoanki kiallo-kiallo. Iamote tu passambayangki, Puang, pa'de pagarri' sala budangki, lan sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu kadanNa Puang tu rampo lako kita melambi' totemo, iamotu lan mai sura'na Yakobus, pasala' 1, aya' 2 sae lako aya' ma'pengkarua. Nakua kadanNa Puang Matua, E sangsiulurangku, iammi tobang tama ma'rupa-rupa peroso, sanga bangmi kaparannuan kapua tu iannato. Belanna mitandai kumua, iatu kadisudianna kapatonganammi umpabu'tu kabantangan. Sipatu tu kabantangan la landa' lako ma'kalolokanna. Dikua ammi sundun sia tang attangan, na lan mintu'nato tae'mo sayuammi. Anna ia ke denkomi tu tang kinaa, sipatu la napalaku lako Puang Matua, tu umpa'kamasean bangi lako mintu' tau, sia tang napopeko'to', manassa la napa'kamasean lako kalena. Apa sipatu la napalaku situru' kapatonganan, sia tae' nala bata, belanna iatu to bata butung bombang, nairi' angin tikalulun-lulun lu lako lu dio mai. Belanna iatu to susito da' nasangai kumua la den apa naappa' dio mai Puang. Iamotu to ma'ranga'-ranga' penaanna, sia tang ma'rundunan mintu' lalanna. Amin. Lan mai pa'basanta nina Yakobus pasala' 1 aya' 2 sae lako aya' 8, diben lan misa' pangulunna kada kumua tontongko bantang, tetaplah teguh. Indo' ambe' siulu' sola nasang, iatu la'bi buda mendadi sukaranna tolino tu disanga maupa', iamotu disuka' dio pa'barangan, matinuru' lan dakarang kande, pangka', sia nenne' duka lan lu rambu solo', den duka tu dialuk disanga maupa', belanna buda tunuanna na senga'-senga'napa to. Silekoranna, iake tae' bangmi nasirundunan tu dakarang kande, buda bang kamaparrisan mirampoi, disangami kumua to tang maupa'ki'. Pakalan kiamannamo dipokada tu kapenassanan, ka'turannu, madomi' re'dek ara'ta, sia ma'patu'tun umpassirundunan apa tang manassa. Siulu' sola nasang, iake dipemarangai tu kadanNa Puang, susi napokada Yakobus, manassa silekoran tu sukaran sia passanganta kita torro tolino. Nakua lan aya' 2, E sangsiulurangku, iammi tobang tama ma'rupa-rupa peroso, sanga bangmi kaparannuan kapua tu iannato. Apanna tu la dipoparannu sia disanga maupa' ke narampoiki' peroso? Passanganna Yakobus kumua tae' anna ganna' ke dikua unnampuiki' kapatonganan, apa tae' anna mempayan lan penggauran. Apa gai'ta disanga ma'patongan ke ma'taloanki' lako sukaran lino. Napakilalaki' kadanNa Puang Matua kumua, moi dikua matoto'mo kapatongananta, apa inang la buda tu peroso sia kamabandaran nenne' untu'ba' katuoanta. Iamoto, ke narampoiki' tu peroso sia kamaparrisan, tae' anna madomi' la ditimbang sala, ba'tu umpabu'tu kasengkean dio mai kaleta? Ondongannaraka ke la umpabu'tumi kapenassanan, kumua tae'ra gai'ta ma'patongan? Sipatuki' tontong bantang lan kapatonganan sae lako ma'kalolokanna, aya' 4 pa'basanta nina. Da anta ma'taloan lako tu a'gan urrampoiki'. Siulu' sola nasang, kamauparan lako kita to ma'patongan, iamotu kabantangan ma'patongan lako Puang Matua. Amin. Siulu' sola nasang, maikomi tatole tukku massambayang, ungkurre sumanga' iatu diona kadanNa Puang Matua, tu mangka tabasa sia tanannung sola nasang. Tamassambayang. Kurre sumanga' pole paraya kipakendek mati' oloMi, o Puang Matua lan kadatuan suruga, belanna kikanassai, o Puang, kumua tae' Mibela untampekan lan katuoangki. Mangkamokan, o Puang, Misisolan lan sangattu' tempo kinai sola nasang umbasai tu sukaran alukMi lan mai sura' madatumMi. Nanai unnadai'kan, o Puang, kumua la tontongkan batta' lan kapatonganan. Moiraka nalan katuoangki ma'rupa-rupa a'gan urrampoikan. Apa ma'kurre sumanga'kanni ullendui kadamMi melambi' totemo, unnadai'kan sola nasang kumua tontongkanni la ussorongan mintu' katuoangki tama lisu pala'Mi. O Ambe' mamase lan suruga, dolo dio mai la ungkarangkanni pengkarangangki lan te attu iate, ma'rannuankan sola nasang kumua la tontongKomi ussisolangkan, den naupa', o Puang, kima'din ungkarangi iatu diona passanan tengko tu puramo Mipatagerankan sola nasang. Kikilalai, o Puang, lako anak-anakki, tu lanna lu kapassikolan, tu bitti'napa tontongKomi, o Puang, umpassakke, den naupa' nasalobo'-lobo'na, na tontong umpudi umpengkalangkaiKomi. Massambayang dukakan, o Puang, lako tu taumMi tu lanna lu kamarammunan batang kale. O Puang, passakkei, den naupa', o Puang, nama'din maleke, natontong duka umpudi umpengkalangkaiKomi. O Ambe' mamase lan suruga, iamote tu passambayangki, pa'de pagarri' sala budangki, Mitarimakan, ke rampokan massambayang, ma'tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Puang pela'bakna kasalangki. Amin.